Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthui ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai prom bai phe tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma sa khalaima, ang Isor ni kautma tuibi phimo le tma sing khe, takhu keha ang no kabangmo se, abo khe khoma khema ni kautma se. Chungba thoi ha ni khoma khe nai de? Keha brouh chini khoma saing phai khe, chung thoi ha ni khoma khe nai de? Nai di, chung Christian khathoinai rao le bo kautma le chung sini bari nangmo se. Chung kar khuima, khoma khema, purthimbi tongnang ksang wo chung chini thangmo le chung abo no samo phrang ni chung bari nang ou. Are mi nang no ang kaba ou, yaphang chiyom chudo thor ye phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Beri skang the le chung kathingthai Bible kautang pore chung phalaigra na. Ephesi bsung 4 ni tang 22. Nrao kching nrao hiaolai di, khatungsung nuhlai di. Khristo nrao ni hamyama no karkhuimo dei, nrao kching nrao pho karkhuilai di. Are Sadhu Pol chung no phrung ou. Bo chung mai ha na. Nrao kching nrao hiaolai di, hiaolaima ni kautma no sa ou, akhe karkhuilaima ni kautma no sa ou. Khatungsung nuhlaima ni kautma no ro sa ou. Ro chung mai ha, Khristo nrao ni hamyama no karkhuimo dei, nrao kching nrao pho karkhuilai di. Khristo chini hamyama, chini pap joto rao no bung karkhui mi se, bung khoma khe mi se. Abo dei khe se chung ching chung wo pho, chung tang dera lamo rao, tang kromo rao, chung karkhuilai ni nang ou, are se Sadhu Pol le phrung ou. Beri skang the le chung salaigra na, Jisu Khristo chini tang deramo karkhuimo ni kautma no chung salaigra na. Beri chung Bible kautang pore chung salaigra na. Kolosa bsung 2 ni tang 13 ni tang 14. Akhe nrao dera ye bahai ni saohku ra yag ya khe thoinai rao, chini jesuh deramo rao no karkhuipai ye Isor se nrao no pho bung bai pal mthang ha. Bung se chini jesuh lakai kongmo no taingpai khui ha, kros sahka wo lakai kongmo no taingpai khui ha, kros sahka wo khil buyagmo bai. Kros sahka wo khil buyagmo bai. Ro chung pore khe mai ha na, chini joto suh tang deramo rao no chung no karkhuimo ni kautma ro chung mai ou. Kros sahka wo bung no kros rimo bai khe se. Chini pap joto rao no ho ye Kalbari kros wo thoimo bai khe se chini lakai kongmo rao, chung tang dera tongmo rao, chung kong tongmo ma rao, abo joto rao no taingpai khui ha, karkhui ha, khil buyagmo bai se, kros sahka wo bung thoimo bai se. Chini joto suh pap tongmo rao no karkhui mi se. Are mi chung uaingsouhma le kmanai di, Isor chung no maya ongmo mthaima, Isor chung no hamya ongmo mthaima. Aro panda se chini tang deramo rao no, chini lakai kongmo rao no kari khui ou. Are mi chung sima le kma no Sadhu Pol le sa ha, Khristo nrao ni hamyama rao no karkhuimo dei nrao kching nrao pho karkhuilai di, are. Chung ching chung pho karkhuilai nang ou. Jisu Khristo chini hamyama rao no karkhuimo dei. Ri chung ta salaigra na, Jisu Khristo bung karkhuimo ni kautma no chung salaigra na. Purthimbi tongnang ksang pho bung khoma khemo ni kautma no bung sa ou, akhe bung khoma pho khe nang ou betha. Nai di ro chung sima, bung no kros ri phuh wo bung samo kautma hai chung Bible kautang pore chung salaigra na. Luk sung 23 ni tang 24. Arphuh Jisu sa ha, Apa, brao ni hamyama no karkhui di, tma hing khe, brao le tma no brao tang tong mi, brao le si ya ni sei. Ro chung pore khe chung mai ou na, bo kautma le Jisu Khristo no kros bi tong phuh ni kautma se. Ro chung pore khe mai ha Jisu sa ou hing ou, Apa, brao ni hamyama no karkhui di, tma hing khe, brao le brao tma tang tong mi, brao le si ya ni sei. Uaingsouhma saing ye tong ou. Joto suh bung no burdom bunai, khardom khanai, brao ni baoh panda wo, akhe Pharisai rao bung no saohkate ye tinchili ya kau sa tongnai rao panda wo Jisu Khristo prarthana khe le kma se, Apa, brao ni hamyama no ta yachaoh di. Apa, brao ni hamyama no karkhui di, ta yachaoh di. Brao le brao tma tang tong mi brao le si ya ni sei. Are se uaingsouhma saing ou, sutur rao panda se uaingsouhma saing ou. Khoma khe ma karkhuima ni kautma no se Jisu Khristo le sa ou. Nai di, abo ni kautma le skang chi se Isaia duari soisongpai tong mi se. Mesia le bung no phehnai rao ni khe, bung no bunai rao ni khe se uaingsouhma saing ni sei, are chung Isaia duari pho no skang chi soisongpai tong ou. Abo dei khe no Jisu Khristo le kros beh phuh wo, abo sutur rao panda se, bo le Mpha Isor ni khe uaingsouhma saingmo le tma sing khe, brao ni hamyama no karkhui di. Nai di ro chung sima, Bible teacher rao le sa ou, Bible scholar rao le sa ou, bo kautang le continuous tense are sa ou. Jisu Khristo le abo kautma le bung le, abo kros ri kchang le bung le waiha chouh sam ya. Himba bung le saphlai tong se. Are se Bible scholar le sa ou. Bo kautang no original Greek Bible bai khe chung pore nai mi sing khe continuous tense are sa ou. Continue khe bung saphlai tong se. Jemon chung uaingsouhma le kma sing khe, jang kha khil bo tong pho abo kautma no sa ou. Apa, brao le si ya ni sei. Brao ni hamyama no karkhui di. Are hing ye aphuh pho no sa ou, jang khirbo phuh aphuh pho no sa ou, khakhla wo kol bai khe chaoh phuh aphuh pho no sa ou, mkong wo chai bo abo khe bo phuh pho abo kautma no sa ou. Bodei khe Jisu Khristo le saphlai tong se. Bo no tenchili ya khe ye, jemo kau sanai rao no pho, aphuh pho bung le abo prarthana le bung le khephlai tong se, continuous tense hing khe pai ha. Bodei khe se Jisu Khristo bini thangmul wo bung le bini hamyama rao no, abo ma joto rao no kari khuimo ma, khoma khemo ma, kautma rao chung srai khe chung nuh ou. Khe ma thaohphi ye Jisu Khristo ni thangmul wo chung are khe nai mi sing khe nai di. Bung purthimbi tongnang ksung pho, bung le betha bini papi rao no, bini sasaoh thing yo tang de ranai rao no, abo rao no pho bung le kari khui ou. Chung nuh ne, broi boitalima pho are no. Mousi ni ain yo le hloungthai bai khuthai mthaima se ong ha. Mousi ni ain yo le. Bo se Jisu Khristo abo rao pho bung drao ye la ruh ou. Abo broima no mthoi ya ye drao ye la ruh ou. Je pap kroi nai bung khuthai thou are khoma khemo ma kar khuimo ma aro chung nuh ou. Abo broima no bung sa ou ne abo, thanng di, nung tre le pap ta khe si di, are sa ou. Khoma khe se. Abo ma hamya tre le ta tangphi si di. Taoh le ang nung no kar khui ha. Abo dei khe se, tuima khanai Sokion sahka pho, rnouh thaoh lai se, bung Sokion bai pal chasmai le ou. Bodei khe se papi rao bai khe se bung le tong ye, brao ni hamyama rao no kari khui ou. Amang thaohphi ya chung si ou ne, kros wo Jisu Khristo bai pal de naiha, dagai. Bung no pho Jisu Khristo le kari khui ou, bini tang deramo hamyama pap joto rao no Jisu Khristo le kari ou. Tini chini nung bai pal boikhonto ma thanng nai are se. Are mi ro chung uaingsouh nai mi sing khe, Jisu Khristo ni thangmul wo chung nai mi sing khe, tre tre chung Bible por gbangma yo Jisu Khristo kar khuimo ni kautma, khoma khemo ni kautma, chung gbangma Bible kautang wo Jisu Khristo ni thangmul wo chung nai khe nuh ou. Are mi ro chung sima le kamo no Sadhu Pol le sa ha, Khristo nrao ni hamyama rao no kar khuimo dei, nrao kching rao pho karlai di, khoma khelai di, kar khuilai di, are se Sadhu Pol pho no chung khathoinai rao no phrung ou. Abo dei khe Jisu Khristo pho chung no sa ou, nrao khoma khelai di, karlai di, are se Jisu Khristo pho bini sichu no sa ou ba chung khathoi tongnai joto Christian rao no sa ou. Tre chung Bible kautang pore chung phai gana. Mathai bsung 6 ni tang 12ma. Akhe being chini thing deramo rao no chung kar khuimo dei, chini deramo rao no pho kar khui di. Nai di, bo kautang le Probu phrung ni kautma se. Chung juge ni pore nuh hahboi yo chung Probu phrungmo prarthana saboi yo bo kautma le chung sa ye tong. Jisu Khristo phrung se. Ro chung mai ha na, akhe being chini thing deramo rao no chung kar khuimo dei, chini deramo rao no pho kar khui di. Ro chung sima le kma, chini thing being deramo no chung kar khuimo dei are sing rao. Tar mane kma, Jisu Khristo le chung no phrung tong se. Being chini thing deramo rao no chung je khe pho kar khui ni nang nai. Abo no Jisu Khristo le phrung tong se. Abo dei khe chung uaingsouhma le kma, chung being chini thing deramo rao no chung kar khui ni nang ou. Jisu Khristo le phrung tong se kar khui di. Being chini thing deramo no chung kar khui khe se Kchusoyang Isor chini deramo rao no kar khui nai. Chung le abo no se uaingsouhma saingphlai ye tong ou. Ama thaoh phi ya chung phai di, tre ka Bible kautang pore chung phai gana. Mathai bsung 18 ni tang 21 ching yo tang 22. Yakgu wo Pitor phai ye bung no sa ha, Chubagraha, dophe bsuh le aini takhu aini thing yo hamya tangmo no ang yachaoh ya ye kar khui yag nai, waisni suh de? Jisu bung no sa ha, Ang nung no waisni le hing ya, himba wai 70. Ade ro chung pore khe mai ha na, bo khe Pitor se, Jisu Khristo no phai ye question khe phai mi se. Being aini thing tang deramo rao no ang wai bsuh kar khui nai, waisni de, are sungphai ou ro. Nai ro chung siatma, Pharisai rao le, brao le phrung ou, being chini thing deramo no chung waitham jora le kar khui nai, are hing ye Pharisai rao khe phrung ou. Tuima phrungnai Pharisai rao khe phrungmo khe waitham jora kar khui nai. Abo ni taohsa bara khe se ro Pitor khe Jisu Khristo no sa mi se, waisni de chung kar khui nai, are hing se Pitor khe Jisu Khristo no sungphai ou. Jisu Khristo ro kma sa, ang waisni le hing ya, are hing sa ou. Himba wai 70. English bai ha sing khe, 70 times 7. Bo no chung multiply khe ha sing khe, 490 ou, 490 bar kar khui di, are hing ye Jisu Khristo samo khe ro chung mai ou. Bo se ro chung siatma, 490 bar, 490 bar kar khui di hing ye Jisu Khristo le sa tong thai mai ya. Himba ro Jisu Khristo phrungmo ma le, juge ni se kar khui di, are phrungmo thai ma se. Juge ni se. Yar mi ro chung sima le kma, Jisu Khristo chung no phrungmo ma le, chung le bini tang deramo rao no being khoma saingphai khe, chung kar khui ni nang ou. Chung ching chung kar khui ni nang ou, khoma khelai ni nang ou, hingmo kautma no se Jisu Khristo le phrung tong se. Pharisai rao phrungmo khe waitham chouh, Jisu Khristo khe waitham tha ya. Juge ni se. Ro chung tola tre bangma chung pore kha khe mai ou. Ro Jisu Khristo kaurkeh bai khe sa ou. Chung bini tang deramo no chung karkhui khe se, Mpha, Kchusoyang Isor pho, chini Mpha pho, chini tang deramo no karkhui nai. Hingmo ni kaurkeh ni kautma ro chung tola pore kha khe mai ou. Chung karkhui ni nang ou. Chini hamyama tang deramo rao no chung karkhui ni nang ou. Jisu Khristo bo phrung ou bo no. Nrao karkhuilai di. Being chini deramo no chung karkhui mai di, chini deramo rao pho no karkhui di. Are mi ro chung uaingsouhma lai di, being chini deramo rao no chung karkhui ni nang ou, chung khoma khe ni nang ou. Chung khoma khe ni nang ou. Bo se ro chung chetma, ada ada le sa ou. Chung le Jisu Khristo khe chung le karkhui mai ya, khoma khe mai ya. Jisu Khristo khoma khe mi di khe brouh mnusu rao le khe mai ya, are sa ou. Jisu Khristo no chung nai na nai, tei bo chung salai ha. Kros suh bini thing dugu kosto khe meh tongphi pho se, brao ni bo panda bung uaingsouhma se mo le, Apa, brao ni hamyama no ta yachaoh di, karkhui di, brao le brao ma tang tongmi brao le si ya ni se. Are se sutur bo panda se Isor ni thing uaingsouhma, kaham bo panda se uaingsouhma sa mi ou. Ei bodei khe le brouh mnusu le mai ya hing sanai rao pho no tong ou. Bo se ro chung chetma, Jisu Khristo je rokom bung brekhe khoma bini no khe mai, bung brekhe karkhui mai, abo dei khe brouh mnusu rao pho karkhui mai ou. Khe chung Bible kautang pore chung nai gana, Stephen no chung nai na. Stephen le Jisu Khristo brekhe karkhui mi dei khe bung le khui mai ou. Khe chung Bible kautang pore chung nai gana. Samung bsung 7 ni tang 23. Akhe bung yasku pare ye khorang ktor khe sasa ha, O Chubagra, bo brao ni pap no ta yachaoh di. Bung bo kau sapai khe bini singli cho ha. Ro chung pore khe mai ou na Stephen ni kautma se bo. Bung no gbangma Jihudi rao bai khe Jisu Khristo ni khupor kaham samo no gingsa yag ye, hloungthai bai khuthaih ye mthoi ni hing phuh ni somoi kautma se bo. Asuh Jihudi rao bung no hloungthai bai khuthaih ye mthoi ni phuh wo bini prarthana le tma, ro chung pore khe mai ha na. Ro chung srai khe mai ou, yasku pare ye khorang ktor khe sasa ha hing sa, O Chubagra, bo brao ni pap no ta yachaoh di. Bo brao ni pap no ta yachaoh di. Karkhuimo ni kautma ro chung nuh ou. Abo sapai khe bini singli cho ha are sa ou. Bung no hloungthai khuthaih tongnai rao ni sahka wo Stephen prarthana khemo ma le tma hing sing khe, brao ni pap no ta yachaoh di. Brao ni pap no karkhui di, khoma khe di. Are se Stephen pho samai ou. Jisu Khristo je rokom bung Kalbari kros tong phuh wo samo dei khe Stephen pho sanamai ou. Brouh mnusu rao pho karkhui mai ou. Tma mai ya phi ne. Tre kha example sa nai, abo le tma hing sing khe, Graham Staines ni kautma se. Bung khe Australia ni brouh se, missionary Graham Staines. Bini kautma le bodei se, 23rd January 1999 no Orissa wo bung no bini bsala takhunoi, keha khe bo Philip tei keha khe Timothy, brao phasaktham no gari wo sauthaih ye mthoi hoih ou. Sauthaih ye mthoi hoihnai rao khe Hindu Porishod ni Bajrangi Dol rao se. Graham Staines keha procharuk se, keha missionary se. Bung le tma hing sing khe India ha wo phai se bo leprosy home center snam ye, joto suh leprosy biaram rao no snamnaiha se. Akhe missionary Isor ni kautma pho no sakhouh khnari naiha se. Bo se Hindu rao khebu gothe ya ong ye se, bo Graham Staines akhe bini bsala takhunoi no gingsa ye sauthaih ye mthoi hoih ou. Bodei khe ongpai pho ni yakgu wo, abo Graham Staines ni bihih ni statement le tma hing sing khe, bung samo le tma hing sing khe, abo dei khe gingsa ye bung no bini bsa akhe bsai no mthoi hoihnai rao ni bo panda bung samo le, brao pho tuikhouhmo metma Jisu Khristo no snimai na dei, abo ni kautma no se sa ou. Gingsamo ni kautma no sa ya. Karkhuimo ni kautma no se sa ou. Khoma khemo ni kautma no se sa ou. Bini statement nang bo clip khnalai di. Of course, we are deeply shocked, we are deeply hurt, and since we have come to know the cruelty with which this took place, I am deeply saddened. And still my prayer and desire is that these people who took my husband's life will be touched by that same love so that they will never do this to any other person. Emi ro chung sima le kma nai di, brouh mnusu rao pho mai mai ou. Ma mai ya phe ne, Jisu Khristo je rokom brouh rao no khoma khe mi dei, karkhui ma dei khe, brouh mnusu rao pho karkhui mai ou. Chini sutur rao bo panda wo, chung no hamya khe tongnai rao panda wo, brao ni bo panda wo, kaham bo panda wo uaingsouhma sai mai ou, ba karkhui mai ou, khoma khe mai ou. Bo se ro chung sima. Bodei khe khoma khe mai ma sing khe, jema tang brouh le khe mai ya. Ro chung sima. Bodei khe ye Jisu Khristo je rokom khoma khe mi dei khe, ba Stephen je rokom khoma khe maimo dei khe, amang thohphi ya, Graham Staines ni bihih je rokom khoma khemo dei khe, Nung bai ang pho khoma khe nai ha sing khe, phola bai khe splungmo brouh ong ni nang nai. Akhe Jisu Khristo ni maya bo agape gboima no chung mai ni nang nai. Bo mungnoi chung mai khe se chung chini thing being tang deramo hamyama joto rao no chung kari khuimai nai. Are se khe kari khuimai ya. Ro chung se na. Stephen no chung nai na. Bung kar khuimaimo le tma hing sing khe, bung phola bai khe kplung ong sei. Bo tei pho chung kautang pore ha na, abo ni sahka kautang pore khe chung mai ou. Phola bai khe kplung ong ye se, bung joto suh bung no hloungthai bai khe khuthaih ye mthoi ni hingnai rao ni sahka wo bung uaingsouhma saimai ou bodei khe. Apa, brao ni tang deramo no ta yachaoh di. Are hing ye bung uaingsouhma samaimo le bung phola bai khe kplung ong sei. Akhe mangthoh bai ro chung sima, Jisu Khristo pho chini tang deramo no kar khuimaimo le tma hing sing khe, chung no maya ong se, abo maya gboima, agape maya, unconditional love hing ou. Condition kroi abo le, unconditional love se abo agape, abo gboima bai khe mayamo panda no chini tang deramo no kar khuimai ou. Chung Bible kautang pore khe chung mai na, Isor purthimbi no asuh so khe maya ong mi are hing. Bini bsala keha chouh tongmo no ri ha. Je bung no khathoinai le khemai yag nai se kroi, ba jonom thangmo se ma. Isor purthimbi no maya ong se, abo agape maya gboima bai khe maya ong mi. Aro panda no khoma khe mai ou, kar khuimai ou. Nai di ro chung sima, chung phola bai splung khe se, chung phola bai splung khe se, khalmo bai jromsima chini tong nai. Akhe mangthoh phi ya gingsa doya chung ong nai, akhe khatungsung nuhnai ong nai, akhe mangthoh phi ya bukha hamya tui ya ong nai. Bo mung broi tong khe se chung bini thing yo chung kar khuimai nai. Khalmo bai jromsima tongnai brouh, akhe gingsa doya hing ou. Gingsa phi pho salai mthoi ya. Sadhu Pol sa ou na, ging le gingsa di, himba pap ta khe di. Nrao ni ging no sal ta mthoi di, are hing ou. Mane gingsa ye thoiha ni abo ging no tui ye ta tong di. Phut ham thanng di, are hing na khe. Sal ta mthoi di nrao ni ging no. Yar mi chung sima le kma nai di. Chini thing abo phola bai khe chung splungmo ha sing khe se, phola ni mthaima chung mai ou na, Bible pore khe chung mai ou. Galati bsung sungma ni tang 24 yo chung mai ou. Phola ni mthaima le tma tma phi, khatungsung nuhmo rao no. Maya, hiaoma, jromsoima, abo rao no. Akhe maya ni mthaima pho chung Bible pore khe chung mai ou na. Maya ni definition le tma phi, teibo chung salai ha, khaloma, jromsoima, gingsa doya, khatungsung nuhmo, akhe bukha hamya tui ya. Khatungsung pho nuh nai se. Chini thing khatungsung nuhmo tong khe se, chung bini tang deramo, chini thing tang deramo no chung kar khuimai nai. Bukha hamya tui ya, gingsamo no tui tong ya brouh, jromsoima ye khaloma nang, bo brao no khoma khe mai nai. Are sing khe chung khoma khe mai ya. Chini thing gingsamo, saohthraimo, naislehmo tong ha sing khe, je sa pho kar khuimai ya. Yar mi ro chung sima le kma nai di, chung phola wo chung splung ni nang ou, Phola Kthar bai khe chung splung ni nang ou, Phola Kthar ni tuithemo dei khe chung tong ni nang ou. Akhe mangthoh phi ya abo dei no chung Isor ni maya bo agape gboima chung mai ni nang ou. Isor ni maya gboima abo unconditional love, abo mai ya ha sing khe, ang Stephen song je rokom khoma khe mi dei khe ang khe mai ya nung nai. Jisu Khristo kar khuimo dei khe ang kar khuimai ya nung nai. Graham Staines ni bihih kar khuimo dei khe ang kar khuimai ya nung nai. Ang abo phola bai khe ang splung ya tong ni sing khe, Jisu Khristo ni abo maya gboima agape, Kchusoyang Isor ni maya gboima abo agape ang mai ya sing khe, abo maya ni mthaima kroi ya sing khe, ang khatungsung pho nuhmai ya nung nai. Ang hiao pho hiaomai ya nung nai. Tei Sadhu Pol pho sa na, nrao kching nrao hiaolai di, khatungsung nuhlai di, are hing ou. Chung khatungsung nuhma souhphaima sing khe abo maya gboima no chini tong ni nang ou. Abo phola ni mthai, phola bai khe splungmo ma, abo no aini thing tong ni nang ou. Abo kroi ha sing khe ang bini no kar khuimai ya nung nai. Are mi ro chung sima le kma sing khe, phai di chung phola bai khe splung ni chung saohthaihlai na. Akhe Jisu Khristo ni maya gboima chung mai nai se. Phola bai je brouh splungnai rao no abo agape, abo maya gboima le chung mai ye brouh mnusu no pho chung maya mai nai, bo no chung sima. Akhe phai di tei Bible kautang pore chung phai gana, Jisu Khristo le sa ou, nrao se bini tang deramo no kar khui ya mi sing khe, Mpha pho nrao ni tang deramo no kar khui ya. Phai chung Bible kautang pore chung phai gana. Mathai bsung 6 ni tang 14 ni tang 15. Tma hing khe, nrao bini deramo rao no karkhui sing khe, kchuha wo tongnaiha nrao ni Mpha pho nrao ni no karkhui nai. Himba nrao bini deramo no karkhui ya sing khe, nrao ni deramo rao no pho nrao ni Mpha le karnai ya. Nrao pore khe chung srai khe mai ou na. Jisu Khristo sa ou, nrao se nrao ni thing yo bini deramo rao nrao karkhui mi sing khe se, kchuha wo tongnaiha Mpha pho nrao ni deramo rao no karkhui nai. Bo se nrao karkhui ya ong tong mi sing khe, nrao ni Mpha pho karkhui nai ya. Nrao chung sima le kma. Chung se chini thing yo bini deramo rao no chung karkhui ya tong ha sing khe, chung Kchusoyang Isor bai khe chung krunglaimo kroi nai se. Chung karmai ya, bini thing yo chung khoma khe mi ya, bini no chung khoma khe mi ya, karmi ya tong ha sing khe, aro le tma hing sing khe Isor bai khe ang krunglaimo kroi mi se. Mpha pa ni tangdramo no karkhui ya hingmo le tma hing sing khe, chung Kchusoyang Isor bai khe krunglaimo kroi mi se. Kchusoyang Isor bai krunglaimo kroi hingmo le aro le tma hing sing khe, khakchangmo le kroi mi se. Khakchangmo le kroi mi se. Aro panda no chung Kchusoyang Isor bai khe krunglai tongnai rao panda wo, Jisu bai khe chung krunglai tongnai rao panda wo chung karkhui ni nang ou. Abo karkhuimo ma se khakchangmo bthai le souhphai ou, aro chung se. Abo karkhuimo ma se krunglaimo ma le souhphai ou. Skang the le, Kchusoyang Isor bai khe se krunglai nai. Abo kar yagnaiha nung karkhuinaiha bung le nung bai krung de krung krunglai ya. Abo le yakgu ni kau se. Nung bung no karkhui ha sing khe, arphuh le nung Kchusoyang Isor bai krunglai mi se, aro chung se. Khoma khemo ma karkhuimo le kmai se krunglaimo bthai se. Khakchanglaimo bthai se aro le. Nung abo khoma khe naiha bung se nung no, abo nung khoma khemo no yachaohlai ya pho tong ra thou. Bo se nung Jisu Khristo bai le nung krunglaimo bthai ma se. Jisu Khristo le yachaoh ha. Nung khoma khemo no yachaoh ou. Nung karkhuimo no Jisu Khristo le si ou. Kchusoyang Isor le si ou. Aro panda no aro nung Jisu Khristo bai khe krunglai nung kthalaimo ma, khakchanglaimo bthai ma phai ou. Yar mi ro chung si mani, bari important se khoma khelaimo ma, karkhuimo le bari hammo ma bthai ma le tma hing sing khe, nung Isor bai khe krunglai mai ou. Number one le. Akhe ma tho phe nung karkhuimo di se abo nung phehlai tongma brouh bai pho no hamlai kthalai mai ou. Bahanglai phi mai ou. Karkhuimo di se, khoma khemo di se, pal baha khe kthalai phi mai ou. Yar mi chung khe uaingsouh nai bari important se. Krunglaimo ma, kthalaimo ma le tma hing se karkhuilaimo ma se. Khoma khemo ma se krunglai snam phi ou. Amo no chung sima le tma hing se, bo karkhuimo ma, bo khoma le keha yakkhrai se. Yakkhrai se. Jisu Khristo bo yakkhrai nu ne. Kchusoyang Isor bai chung kaohlai thanngmo ma no bung se yakkhrai ye, bung se khoma khe ye, kar ye, Kalbari khroso thoi ye chung no krunglai snam ri phi ou. Abo dei se bo khoma bthai ma le, keha brouh bai ang phehlai tongmo no hamlai nai ha sing khe abo karkhuimo ma abo khoma no nang ou. Abo karkhuimo ma khoma khe tong se, krunglaimo ma souhphai ou, kthalaimo ma, khakchanglaimo ma bthai ma le souhphai ou. Akhe bo tho khe aro chung si nai di, chung se karkhui mi ya tong ha sing khe, gingsamo bai, saohthaimo bai, naislehmo bai khe chung tong ha sing khe, abo le hamyama bthai ma se tuibi ou. Negatively effect souhphai ou. Medical science wo pho sa ou, je brouh naislehmo, gingsamo, saohthaimo khe ongnai rao le, negatively effect souhphai ou. Biaram hamyama tui sa ou, are se medical science pho sa ou. Science yo chung nai ha sing khe, naislehmo ma, gingsamo ma, saohthaimo ma, abo ma joto le negatively effect souhphai ou. Biaram tui samai ou. Bodei khe se science yo pho chung nai khe nuh. Are panda no phai di, chung sima le kma, khoma khemo ma se khakchanglaimo ma le souhphai ou. Khoma khemo ma, karkhuimo ma se kthalaimo ma le souhphai ou. Bo no chung mchi ya. Aro panda no chung sima le kma nai di. Ang keha brouh aini thing tang deramo no ang karkhuimo ma ong ha sing khe, aro kthalaimo ma de tong ong ha sing khe chung kar ye khui nai se. Aro karkhuimo ma wo se kthalaimo ma tong ha sing khe, chung abo le chung kar ye khui ni nang ou. Chung sima nai di ro, jeba pho chung khoma khe nai de, jeba pho chung karkhui nai de nai di. Pa zaga le chung ada ada le chung karkhui yama bai khe action la ni nangmo bthai ma pho no tong nai. Action la ni nangmo bthai ma. Abo le Kchusoyang Isor se nung no siri nai. Buktui zaga le nung karkhui yama ni, khoma khe mani action la ni nang ye tong. Abo joto le Kchusoyang Isor se nung no siri nai. Bo se ro chung sima le, chung first chung rama le, boro ang karkhui khe, ang ro khoma khe khe, aro krunglaimo ma de tong, kthalaimo ma de tong, hamlaimo ma de tong, abo no se chung poila le chung nai nai. Krunglaimo ma, hammo ma tong ha sing khe, aro le karkhui ni nang nai. Aro le khoma khe ni nang nai. Bodei khe khoma khemo ma se khakchanglaimo bthai ma le souhphai ou ro chung se. Bo se mphuh le action la ni nangphi tong, khoma khe yama bai khe, karkhui yama bai khe action la ni nangphi tong. Abo joto pho Kchusoyang Isor se nung no siri nai. Isor ni thing chung yaphaih ye chung prarthana khe mi ha sing khe. Yar mi nrao mchinai asa khe nai chung sima le kma, phai di chung karkhuilai na. Jisu Khristo je rokom chini hamyama no karkhuimo dei, chung ching chung pho kar ye khuilai ye, kthalaimo ma wo chung tonglai na. Khakchang ha, tini nrao bai khe Isor ni kautma chung salaimo, gothemo bai, samung jora wo chung no mchimai nai bai, akhe samung wo phrangmai nai, Kchusoyang Isor sabo kta khe ri.